যতন লামসো আনি তিনি ভিডিও হংকাই পয়লা নরং যতন পাইপলাইন হামবাই মারিও তামনি বাগে হংকাই নরং আনো ডাবল জিরোনি সিমিন নরং আনো তাবুক সুক জরাতে 4000 সাবস্ক্রাইব খাইরে মানি বাগে তাই ani video rono nai tongmani bagai pipeline hambai desini rui norono rebaya nga upti hai khaino ano support khaidi noroni support bai ang tabuk suk jorate o Google AdSense mankha aboni bagai norono hambai nga ngai baksaba ani ano naisle nai tongna ngai boroba ani video nai mani bagai hambai nga ano sajang nai bo tongna borong no pipeline hambai desini rebaya abo hai khaino norok ano tai support khaidi norong ni support baise ang norong no ano tola khiklainai norong no ano sakati sanai hanggangai tini ang o Google AdSense non kisa sisi gai norong no phunungnai hanggai norong no o bisingo tamutong ang phunungnai hanggangai norong nai tongdi tabo ang chikhana thang tongo naidi waisapan jibono ote her mas chikhagi obna manai ni sang asai asaino manane rong ni asa khaya hanggangai norong ni hamjamung norong support bai tab sujora ang o mangkha tai norong ano support khai tongdi norok sakati sai de kaiba saka kaja kan norok sakati sai ang kaiba tolawo kelai thang ma thang nai ta Nadi tai tinta ku thungkai phunuk lia ang tinta ngai phunuka opo obono mana bagi si busung ma khapro mui ma tong ma le o chatta ku dong no nana bagi ngai norong nagi nugi ma khana jago 760 ngai yang tai tongta abo khai ang salia norong no tabung gang o ku no apply khainai ngai norong no phunona ngai obono cameraman focus karo kana phai kisa Angkai tabu angkai aku no samit khai dekha angkai norong nogi makhana complete ni kha angkai abno abo hai khai norong ana support khai tongde pipeline norong hambai khunsin khun jai mataji।